Gasa itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa itibiyag. Unay kamatan, Rodel. Anya ka diti pagkurkurangakan ka kaskayan ayat mo. Joan. Aramidak matamin na kabaila ka. Idida mo ang nagbabae ka. Pinakawan ka. Kaputay ayatan ka. Ngam ita, inulit mo manan. Pakawanan na ko man, Joan. Aklo na ka nagbidtutak. Aklo na ka basol ko na ito. Jakon amuno niya pa'y taramidan. No amumla ko man. May babaunay ti dayaw ko kas may sa babae kapoy ti daytang aramidan. Nagdagsan iti barokong ti kastoy ng aramidam kanyag. Aramidag amin na kabailag. Ngamsan gayam nga umdas para kan ka. Anya nga minayadar aramido manak ko. Anang? Nakasingsingpet ni Joan. Awan maibagakan ko na. Kan iso ti kayat ko aparakan ka. Ay. Naasikaso kan man nakaawat. Anya pailaeng aya ti gapong agsapol ka iti sabali a babae. Pakawanan naknarang. Aklo na ka nagbidtutak. Agpanunot ka kumaan na imbag, Rodel. Idida mo, pinakawan na ka ni Joan. Itatadamanan tinaramid mo. Pakawanan na ka manan. Di mo kumaurayan ang maumakan ka jay tao. Wala na. Ikarik ngagbalbaliw akon. Bagbagak ngamin idipay laking ka. Asar dengamon ni analin. Ngamin tultuloy yulat ta mga ngamin paray. Sana mali pare. Tanakiwin na suwasa kung gankwana. Ay, nasayat mo na basta paray. Iso na lang, tanamuanan ni Juan. Ay, wan nga ron. Nakasingsing pitikayan ayat mo pare. Apay pa lang kami na nagsapol ka ti sa pare. Ay, unay kan pare. Nagasat ka pare. Kapatauray ka sa tater aramidam. Kat pakawanan na kalata. Wan nga ron pare. Ada amin kan ni Joan tinasayat nga ugali ti may sa babae. Kan kang ranana. Ada na talgad na trabaho na. Pulis ko naman. Ngam pag-aramidam ki di iti kasta. Di mo urayan na mapukaw ti panagtalag naging ka. Sa kaagnakan paray. Nasaya at mata sinong batam ti awag ko. Pasensya ka kuman. At ang amin inaramin ko dirabi. Kalpasan na, naiturog kumatan. Kasta ka di? Sika, kumusta ka matan dito trabaho? Ayos laang. Kalkalpas ko laang anag-lunch. Nalagip kang awagan, tasaan mo mat ngamin asungsungbatan ti awag ko idirabi. Di ka pa'y agchat. Okay, klaang. Di ka matanagan. Nangan ka din? Wen, nanganakon. Ay, uwan gayam. Kunak man no sarungkaran nak itaalawas dito'y workplace ko. Ha? Ay, uwan gaya ba niya? Nala, panunuta ka na yung bag. Wen, medyo busy kami mo't lang amin ita dito opisina. Awagan ka no kasano? O sige, agan-anad ka dita. Bye. Oh, kapaya di mo maibati-bati dahil sa cellphone mo pare. Ha? Siguro, adamanin sa bali ang kachat mo ah. Malaksid ka ni Joanna niya.
Si kagad di mo't bare. Awan man. Amo na ita style mo, pare. Agpudno ka man. Sika talaga. Awan nga ron. Diyak lapat dyan, pare. Dagita pa nag-is-isem mo. Ay, amamukan, pare. Ni Joan nga ron. Ha? Nasayat no kasta. Sapay lang ko ma. Tapudno da ita ngay bagbagam. Joan ngay bagbaga na mo day Jarudel. Ha? Kano kanayon ko amang ti panagsarsarita da iti cellphone. San mo't a boses ni Joan ti mangmangag ka? Tata. Masigurado kadama rin sa bali nga aramidan na. Ay, unay ni Rodel. Diya ko na mo no niya ti sawag king kwa na. Uray siyak. Naumak mutang akanayon amang palpalagit keng kwa na. Uwin nga rod, tata. Makaamumot na ti biyag na. Ti namot amo adenggan ti pamagbaga. Ay ayatin ka unay-unay, Erika. Kanahin mo nga ibagang ay ayatan na. Ngam aging ga ita. Di ka pa nakiwin naswas iti pulis akaayan ayat mo. Di ka matanagan. Iti sana ngagbayag. Makiwan na suwasa kung kang kuwana. Sapay la ko matapod no day tang ibagbaga. Amom nga min, Rodel. Nasakit mo't iti part ko. Nga adda kabingbingay ko. Iti oras kan panawon mo. Erika. Iso apang nga asim ko ma. No napudno ka kanyak. I-break mo dayjay adyoan. Kayat ko, asyakla ang ti babae iti biyag mo. Amok, Rodel. Amok nga damanen ti saan anasaya at nga aramidam. Ha? Agpudno ka man. Asino ni Erika? Anya? Yakon amo, no anyat sa waking ka, Rodel. Masyanak paikit din iti kayan ayat mo. Gapo iti kastangaramid mo. Ay, awan maramidak. Gapo tanagayatak mat ka ni Erika. Lukas tamit lang. Ibrik mo nga umuna ni Joan. San akasta paggigiddanam, ida? Ha? Amin nga aramidam. Pakpakawanin na ka ni Joan. Di ka pa'y maasyan, kinkuara. Unay ka matang. Agpanunot ka kumaan na imbag. Naimbag man ta nakalagip ka sumarungkar dito dagus ko. Ha? Kwa. Wan. Imaya. Ta sa anak-anak ka umay di na panabulan. Busy ak ngamin iti trabaho. Busy ka iti trabaho? When no busy ka kini Erika? Anya? Amo kunti amin, Rodel. Iso apang nga asim ta saan kan nga agulbud dito sangwanak. Anya? Ala? Adakan ka dayta. Saan kan alapdan iti kayat mong aramidan? Kan may saan nakmat nga asawa? Tapno lapdan ka iti amin akayat mo. Choice mo dayta. Saan apun no dayta, Joan? Si Katay ayatag. Saan ani Erika? Anya? Mangmangag mo ka di dayta nga ibagbagan. Pagkawanan na kuma. Nauma akon iti kanayon akasta. Kas iti na ko na. Aramidam ti kay kayat mo. Itad kon ti waywaya. Di ka man agpampamarang akasla si kati biktima, si Rodel. Nanang. Si kalangarudan tinagaramid iti saan anasayaan. Ngam si kakit din ti kasta. Diyak mo, no niya taramidak, nanang. Mariribo ka nak. Diyak lakid di ka ba ilan lumapukaw ko ni Joan iti biyag ko. Anya? Di mo ka ba ilan amapukaw ni Joan iti biyag mo?
Ngam paulit-ulit laang daytangar aramidam kan kuana. Anyat pa nagkitkitam kan kuana. Robot nga awan rik nana. Nana. Amom, ti panagayat kan pamatag ti may sa tao. Agpatinggaday ta, no saan mo nga ammo asubadan iti nasayaat kan aywanan. Nagsayaat ni Joan, ngam sinayang mo lang. Jak itulo ka mapukaw ko ni Joan, nana. Ni Eric ka ti ibrik ko. Anya? Ayayatag ni Joan. Jak kaya't amapukaw kanyak. Apay anang daton ka pa ila kanyak. No di nakmatgayam ka bailan nga ilaban. Ha? Apay, sungbatam ti saludsod ko. Pakawanan na ko, ma. Ayayatan ka. Natimtimbang lata ni Joan para kanyak. Anya? Amok ngayon inot nakmatla nga malipatan. Kasano malipatan ka? Katkas tauna iti panagayat ko kan ka. Unfair ka? No kaano nga inted ko ti amin ko kan ka. Si kanti nagbalin alubong ko. Ngam kastakit din ti ibagam. Unay kamatan. No amok la kuma. Asaan nakgayam akabaalan nga ilaban. Ididamo pa'y la kuma. Saan ko nga inikkan patag ti panagayat mo. Unfair ka. Aping imay ka. Joan, pangasim. Agsarita ta kumay tinasayaat. Kat, nasayaat akmat ang makisarsarita kan ka. Saan ayan? Ha? Kunak, aping imay ka. Imayak. Takayat ko lang nga ibagakin ka. Ngawan kamin kini Erika. Imbrik kon para ken ka. Ha? Pangasim, Joan. Ikanak kuma iti maudi agundaway. Jakon kayat ti agpromise ken ka. Kaya't ko nga ipakita iti aramid. Saan akas ka rin at mamakawan, Roden? Nang roon akit manumot din adaras nga inaramid mo ti kastoy kanya. Diyak mo no sa dino ti pangalaak iti pigsa. Ken pan nakaawat ko. Tapno pakawanan ka manan. Amok, kan aklunag nga to ti basol, kan nagkurkurangakan ka. Nakasagana akong ng balbaliw. Ay-ayatin ka, Joan. Anya, nag-live ka iti makabulan ko na. Wala na. Sa dabali, tayo talagang mat nga ramidat da ito'y. Anya? Kahit ko ti bumawi ka ni Joan. Anyat kayat mo asawain. Agsubli aki di tagos na nana. O sigaswak, kan ipariknak, ti panagpabawik. Kadag iti nararami ko kang kuana. Ay, jak mo no anya pa iti ibakakan ka anak ko. Ala ka, no iso da ita ti ammom awagas, tapno maisubli ti panagtalakan panagayat ni Joan kan ka. Aramidam. Oh, nagyaman hak, nana. Ha? Sika manan. Imay ka ngam di mo impakpaka mo kanya. Ha? Apay, awan trabahong ita. Naglibak, Joan. Inaramid ko dahito para kang ka. Ha? No ayos lang kang ka. Dito yak pa lang. Pang-asam ko ma. Sigurado ka nga awan maibaga ni Erika? Joan, awanan ti papil na dahi chay ti biyag ko. Kinapod na, pagbababawiyak aram amok dahi chay. Ha?
Kan maysa, kasi di ka nayon ko nga ibaga. Nagpintutak man, ngam sikatay ayat eh. Kan sikatay jak kayat amapukaw iti biyak ko. Okay. Ala, bumangon kan. Nakaluto ako niti pamigatan ta. Ha? Nagsapa ka mo tan, anak kariin. Wen, nasapak ta nagluto kiti pamigat. Ken balon mo ang mapanagtrabaho. Ha? Nagluto ka iti balon ko? Wen, nagluto kiti paborito masidain. Kasta ka di? Agyaman na, Rodel. Nala, bumangon ka nga Rodan. Tama nga no lumami isti kapi atin implak para kenga. O sige, sumaruno ak iji kusina. Oh, pare. Kas lamayat ti panagis-isam mo ita. Welcome back iti trabaho, pare. Agyaman nak pare. Kahit kumusta kayo mutan ka ni Joan nga eh. Kasi na, may tamat pare. Sabay lang kumangaron. Tagtultuloy yung tinasaya at alinlangan me. Kasta ang amin, pare. Panagkunak, saan pa yan na isublit si Bubugala panagtalag na kanyak pare. Mariknak mat, ngayon inot ang may subsubli. Nasayat no kasta, pare. Bumawi ka kinkwa na. Iparik naman ngamin tinapudno panagayat kinkwa na. Saan na bareng-bareng? Agyaman na pare. At damit siguro ti umdas nga ornong mo. Ha? Agkalay sa kayo ngaminan, pare. Kinapudno na. Dahil tati plan-plan wa kita pare. Chim-chimpwak lang ang may sublit si Bubukala pa nagtalag na kanyak. Ibaga akong kankwa na ti planok. Nasayat ay ta, pare. Bareng isumot yung ti pagbaliwam ang maming pinsan. Nasayat no kastaro day. Sapay lang kuma. Tay kampateg itid na ken katsansa tapos nagbalbaliw. Wan manong. Di ta mamami race anapateg ti panagayat. Manong. Ti kayat ko sa wan. No adda ti tao ang mga ayat ken magipatpateg ken ka. More than what you feel. Ipateg mo man. Tano paglulukwam lang. Awan, tinasaya at pagbanagan na. The importance of love, kunada nga ron. Iti agayan ayat, rumbeng nga aginayat. Tanon ni babae lang ti agay ayat. Awan ti pagtungpalan na. Sabay la kuma, tamawatam ti kahit ko asawan. Isu nga ita, tadapay tansam kenkwana, agbalbaliw kan. Di mo urayan amaladaw ti amin. Ayayatan ka, Rodel. Si ka lang ang tilalaking inayat ko. More than myself. Agyaman ang lukas ta. Huwag gayam. At ako makayat kung ibagakan ka. Ha? Anya na ito? Numanugot ka. Agkalay satan. Ha? Gamloan niya tisungbat mo. Respect no ko na mga aguray kapay. Kahit kung ay panagnakang ka ti panagayat ko. Anapatag ka kanyak. Anyaman nagiti nagbasulak. Kat sana na maulit pa eh. Umawawag ni Sir Ryan. Sungbatak lang ka. Hello? Nasaya, ta sinungbatam ti awag ko. Sa dinutan mo. Ha? Adak dito ni Joan Manong. Imayak dito di Kalman. Apay ka di? Naskan nga umay ka ita dito opisina. Ha? Apay ka di Manong? At dito ni Erika. Sapsapulan na ka.
Ket nakuna na atalo abulan ng tisikog na. Sika ti ama. Anya? Nakuna na, ano saan mo atakderan? Kaswan ka ti pamilya na. Anya? Pakawalan na Joan. Huston, Rodel. Nabambanog ak maten. Nabanog ako na mangilablaban iti ayat ko para kan ka. Akluna ko na saan adato tinay kari iti tunggal maysa. Saan? Pangasim. Saan kumamatakas tati ibagam? Ayusik na yung daytoy. Kasaritang ni Erika. Tati anak milaang ti suportarak. Saan? Diyak itulog ti kasta nga ramidam. Diyak kaya ti agbalin anaragsak iti danam. Nga damot ti ubing amapukawan iti ama. Takdaram ti naramid mo. Kunaklakit din na datati agkalaysa. Ngamsaan matgayam. No kaano anay subli ti sigod a panagtalag ko kan ka. Isumat ti panagsubli ni Erika. Anyang ti kastoy agasat ko iti biyag. Awan ti papasulom no saan at ibagim. Inayat ka mat, Rodel. Impay ko amin. Ngamsaan ngamin nga umdas kan ka. Iso nagsapul ka pa ilang iti sa bali. No nagbalinak nga enough para kan ka. Awan ti kastoy a parikot. Ngamala, awanin ti ado pa'y asaw. Daytoyan ti maudi a panagsarita ta. Sapay la kumata naragsak ti buklan nyo a pamilya. Ayatan tay kumatitao amangay ayat ken mangipatpatag kada tayo. Ayat ti kang runaan iti nagbaetan ti agayan ayat. Tanumay salaeng ti agay ayat. Awan ti nasayaat apagtungpalan na. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.